ki ai o ka loma ki maia sio atani. Uke ke mau ai fohe uli sio fia o tau amui. Lava ai fo launi ki e kolo oe mo ui. E sisu e toko ni mai, si e mau, whanonga o kute uke whai, he koe no, whamuli e ni o kutau, iki whanonga ki ai, e o kulanga ai whalau ni whakatuputa e la tahua tu ai whalau ni ki taulanga. O ne whala mai au lewa ki a te au, lauta mai ki malosi o mou whalau. E sisu e toko ni mai, si e mau, whanonga o kute uke whai, e koe no, whamuli e ni o kutau, hiki whanonga ki ai.
Mafiko kone atu hawhainga mari whakata o tau whatangia ki he whae koen. Kau whawhetai be he ki mau hawhainga mari ki whae o tau whatangia. Koe whanonganga tau whanongai whatapat ke whahu ka mai ho wiki. Whai mua ho tau whatangia he whiwhini whai beha tau whamiri. Ke whai rai be ai hala whanonga nai whōwai e whae koen. Tau whai tau tu tau iwa e ono whangi au mai whitu kufuru mawhitu e whorahimi wha whitu e koe kutala e ni a kovi pererei o ia ātu nai e koku ngahi matabai. ai au keona wharea. O ku ngangatu angi ai hingoa lelei i he rolo tākai. Moe aha o e pekia i he aha o hoto whanau i. O ku rerei hake ke alu ki he whare o ki ai hatangi. I he alu ki he whare o ku whaia i hainu kawa. He koe mea koe
ngata anga o tangata kotoa pe. Te koe tangata mo ui o kune aia ki honoloto. O kune nei hake ai whamamahi i he kata. He kua mo e whafonga mamahi ai loto o ku tāu. Ko loto o e poto o ku lata ki he whare o e tangi. Ka koe loto e ware o ku lata ki he whare o e siesia. O ku lele iange ai whanongo ki he waloki ai poto. Ia te whanongo ki ha hiwa a kau sesere. He hange koe mumuhua e akau talatala i he lalo kulo. Ai akau talatala o kune pehe ai kau kata. Ai kau sesere. Pe koe muna mo e nia foki. Ko tau wholofola ia. E whai aga tau whamiri i e whiawhini. Tape ki he awhia o toa. Whatapi he potoptapuni. Ko whatapui ki whai e tau roto. Tomo e tau whawhatai ki o toa. Ko tau whataha o whai o hia me. Ko ui maa o whai o toa. Wamate tau toa. E ko tau sia ia. Yono whakoloa ki tau tola whano angani. E koe raki mahina bēni o e tau. E kono siate wholau. O ku mahu ika mau pēga te ki tau tolo. Ke e te ki tau tolo ai eiki. I he kamata e mea kotoa me. Rea kon ko whai e kohereti. O ku hanga e kohereti o whakahoa. Ai ngahi mea o ku lelei. Mo ngahi mea ko o ku whatupu hoi fuake o toa. Mo ngahi mea ko o ku tau loto koe ke whai ka uikai. Ke whatupu hoi fuake o toa. Pea whanga e koherete o mai ai ki whalotolahi koe ni ka te tau tolu. Ko hingoa ne lei o ngā ngatuange ia. I e lolo koe o ku tau sia ke tau ai. Pe tau laka whie tangata pa pe tau laka whie sisine ai. Kau hanga e kohereti o whamahino mai a ka te tau tolu. Neo mai pea e ngā ngatuange ai lolo tākai. Kawe ne ngatu ko ia e more pe ia. Te tau whetau laki pe pia moe ngai kakala ko ia pe e more pe ahano nau ona. Kau hanga e kohereti o mai ai ngangatu o ikai ko me ai ke more vawe. O hanga e kohereti o mai ko me ako o ngangatu. Ko me ai au tolonga, me ai au fuoloa. Pea koe ngatu ko me ai au ia te tau tolu he taimi on kotoa pe. E ko tamai koe kohereti, ko hingoa ne lei. O ku ngangatu ange ia, pe o ku namu ne lei ange ia. I lolo ko utakai. Pea koe ngarewa he kohereti o whamahino mai ia te tau tolu. Ai mahu inga ke ia te tau tolu ai eiki i he taimi hon kotoa pe. Pe ko tau ia te tau tolu ai eiki i he taimi hon kotoa pe. O ku hanga he kakai o lau e wholofola ia te tau tolu. O ku lau e wholofola ia te tau tolu. I he tau tolu ma moui. I he tau ngā we. Pea pehe ki he tau ho tau ngahi ulu ngā. O ku lawa he kakai ke nau lawa i e wholofola i a te tau tō. Ko hangai ai kohereti o whamahino mai ka te tau tō. Ko tangata pe koe whiwhine koe o ia teia a eiki. O
ku lele ia e kakai o ka whai hawhatongia. O ka rea. Peke ne whai ha ngā ue. O ku nau lau ai e wholofola ai o tua. Peko whakakolo e ko whai e ko ereti mā te tau tolu. Ka pau koe ia te tau tolu ai o tua. I he taimi hono ko tau pe. E o ngoi he wheitu ko tau pe te tau iai. O ku fie kakai he tau ngau ko whai. Tēnā o ngoi o ku nau lawe atu. Ai whai ngā ko naki koe o ku tau ako naki aki ati ki nau tolu. E koe mahu inga e koe te tau tolu. Ke ia te tau tolu e ki i e taimi hono ko tau pe. O ku whai ngata ka te tau tolu. Ka apakore e tau hanga o whai ai. Tuku pā mo e whai lau koe ia te tau tolu e tau mo ui. O tau mo i ai. O ku ia te tau tolu ai o tua i he taimi hono ko tau pe. Koe nawa ngai mea o tokanga mai ka hako hereti. Koe whare koe o tangi o kune leiange ia. Ke tau aruki ai. Ia whare koe ko whaia ha whakawhiawhia. He koe tangata mo whiwhine koe o i whare mamahi. O i hono loto. Ai whaahinga koloa. Whakaetaniti. Ai ne whie tau ngā mamahi. Ai ne ngoi. Ko mea ko o koloa ia ai. Ko i koloa ia o omi he o toa. O tau wha fia mau mea ke tau aruke ngai wheitu koe o whae ngai whaka fia. Pea o wha awe ho tau roto o tau tolu ia. O i kai ke mahino mea ka te tau tolu. O ia te tau tolu ai o toa. Rahe pe mo ngai mea nenei o hanga he whare o mamahi pe koe wheitu o e tangi. O ni hanga o whakahino hino i tau tolu. Ka pau te tau aluki ngai whare ko o whakawhiawhia. Te tau whoa i e ngahi mea ku to'o ai o tau loto i e ngai whakawhawha. Alu ai pe mo tau whakau he ngai mea o ku maari ia e tau whanongo. Ka koe hanga koe e koe reti ko o whanokolahi i tau tolu. I he whamiro e whias koe ni. O ku e papea e whaka e ki. Pe tau whamaon pe ke ngahi tala noa whekau aki pe moene mo ui. Ko whiwhine pe ia nane whinga ke turi ke whai e ngahi mea. Ko o whakakolo aku mautolu ai whainga mario e mo ui. Pe ko whinangaro mai ka te mautolu ke omia i o wholofola. Pe omia e mamaono whalotolahi pa pe ki hono ako naki. Pe ko ia tua he maunga keresi mawahe o e he fiasko eni. O ko mauma matai ki he langi a fiona. He ue e pa pe ai whaka eiki. Pe whakamat ka kei whaia pe he wholofola. Hono whalotolahi i mautolu. Ko ia tua o mau loto atu pe ki a fiona. Ko koloa ia omi he wholofola e a koe ni. Ko koloa ia mau whaamu. Ke ia te mau tolu i he taimi hon kotoa pe. Pea koe mau whanonga u whai. E kei laka ange pe. E kei ngangatu ange pe. Ai tō taha ko o iai ai a fiona. I he taimi hon kotoa pe. I ngahi lolo koe o tākai. Ko hingoa nenei ko hingoa ia. O i he wheitu ko toa pe. Pe au alaha whono hingoa. Pe au ngangatu ene ngāwe. I he taimi hon ko toa pe. Ka fie ai. Ai ngai wheitu o whai whatangi ai. Pe au koloa i ai. Ai ngāwe kune whai. Ko e toa o mau loto atu pe ki a fiona. Mau kore whamore atu pe ki a fiona.
I ngai whai whatungi au mau whai. Lahi ange taime o mamahi ai o mau kau ngā whanonga i a te mau tōru. Lahi ange taime o mau ngoi ai. Ko i kai kei i a te mau tōru ai a whiona. E o hoko he ngai whatungi au mau whai. Ko mea be ia ke whakakoloto be. Ko mea be ke whakaaringa re rei. Ka koe whanotolahi mo whai e tangata malanga he ahon. Ko mau, ko ia te mau tolu, po me mau ihe awhiona, te mau ngoi, o ku laka nge ia, a e mau ihe ngangatu o e lolo tākai. Ko e toa ku mau lota peki awhiona, toka bea e peki a, ko e bea ngahi tānoa de nei, ke ngai whatongia nā ni whai. Ka mau lota e peo whakamaro atu, o whakakaloa e ui. Penemo ko hiki atu ia pa mea te mautoro. Ka ui ai mea e koroa ni lei. O kune tuku mai ka te mautoro. Ki mau whanoma pia mo ia. Kutua ku mau loto atu ia whiona. Whetapina mai o mutua. Whetapina mai e whahu. Whetapina mai e kai ngā hanga toa be. Patuko i mea toa ke kei hoko e whaifatangia ku mau whai. Ke kei ngangatu. Te hange hea ngau e kakala. Ai ngahi mau i ui e whatongia. Ka pehe ke ngahi ngau ko toa pehe ku mau whai. E ke tāpua mai ai ku mau toro. Ka pehe ke ngahi whatongia o e awhia pō o e whaka eiki. Ka mau loto hūwhia pehe ke awhiona. Ke haere mai pehe mua o loto loto ia te ku mau toro. Patuka pehe ke lang ia e awhiona. E mau ngai mea ko toa pehe. O mau whake atua ki mau toki a whiona. E kei mea ngāwe aki e lolo tong anwa be e kei ka una. Ko mau lotu mo i kore e ua whako si isu klaisi. Ka koe a peo tau whamo ui e meni.
whai be o tangata. Amen. Wawedai bege kai ha mai. Tau fai hala o tau fowai. Ina fowu e mama hinga toki mawa e fia fia. E koe hala ko papa. Ko pau ke fowai e hana ata. Mama lola hei ke fai whekau pule o hapai. E ke fai whekau pule o lainga Palmerston Norfolk Aotearoa. Nā whei tau lalo lava mai. O tuku ha family pa mai tahine ko pidiola. O tui be, o tata tuku ai taimi, family ke tau mawai ai. Na moe kau nanga koe. Nea oia, o tuku be ke taha mai ke whaka tāpiki nangi moua. Tamaya ko hongo sewani tike tangata. Ka ko sewani tike o tua. Amalo mo ke whau, tuli mai ai taimi ai ahongi, lawa e tau family. E whoki, ke kāinga mo family katoa pe o lawa mai e tawhini. E whai e tau family, hanga e pe, toi pe e tau family e tau. E a lawa, pāma wai ai, amo e tahini ko mindeala. Ko ia he kai te uto e whakaloloa, toi ngai ngā whakimui, e whakakato atu, o wika ngai whatamuri au pōni. Ko ia whakamore atu pe, o tui ko tau tala, e Gavin, Filipe e tau whairot whakafamili, e tukure vai aki siasi, wana auto wa prokala mai pōni. O manatu atu pe koe apini, e am siasi eni, o muiro pe mea o tapu e am siasi. O tau whare aunga whakamaheni, he maa tangata, mata u whewhini. Tu pewe mune he, kato yaha mea, tokaan yaha ta. Kata te whana mai, e tau whakatoko, tau whanongonongo toko toa. Pewe rewa e malanga, o whalaya.
konga pe i ke tau tui. Kono a longa pe ha ko to mui. Same malfa lauia mi he roki ki he ono wai wesi. E si hoa mohu koste hono I kai whakawha ofa aho ngahi no whaanga. O kuhori hu lau maari e io o kune pongia e whi mau e ngahi loto a o si hoa. Ko hoku loto mo hoku kakanoni o kuna tangi ki o tua moui. Seuke, ko mau whare ai e ki man puna, mo e peke peka ano pununga. Pia kone tuku ki ai ono whanganga ofi, ki o ngahi whilau lauanga, e ki sāpaut, a hoku tui mo o tua. Munu ia ka koha nofo I o whare, Ke nau whai ai pe ai whamalo kia te koe. Monu ia ka koe kau tangata, o ihe a whiona e nau whalala, o nau loto aki ai ngahi hala. Sia nau alu I te rea tangi, o nau ngauhia koe pupunga matawai. Io, o ufi ufia e uha mua ake e ngahi kāpuaki. Amen. Tapia boe pre tapia o tua. Tapia boe ke kire gini fatapui faetau. Lot. Tapie fare o iki. Paksonas mafigelot matai flua. Fatamaba. Ki whahu, kau mai, tahi ni ko miniola, turi mai au. O kuhinga I tau watataha mai, e whia whini. Katumua mo koe whainga maari e koe ni, pai beha ki Talanoa, Meri, ngā wea ngā honi, ke whamahu ngāti, nā iai pe taimi, o miniola, e loto whare a sesi. Teke lawe at ki e tau re soni, tumua ke o ki lawe no no wat, e ki taimi no no, na mawheo hiai pe mo miniola. Ka mahono family. Na I whanua mai a miniola na mon family hen. O ku kei whai ai lotu I he holo koe na Fairbairn Road. Ai koe kamakamata I e sisi.
Na i whara mai me mo tangata i gen ko sele mafileo. Ko sele ko e fuafua tangata eikia. Ne awhi ange he loto whare o siasi. Ne iai mea kau tāwhiwhie. Na iai mea kau tafuafi. Na iai mea kau toloafi. Ko hi koe a honi. Koe pe tahai he toloto whare koe ni. Ana tongia. Taha e kau tāwhiwhie e loto whare se si. Koe hofua pe moia. Awhi mai a sere mo mini o la. Ua siaia ana. Kai awhi mai mini o la. He taimi whaingata. Oi whanonga e loto whare o siasi. Taimi e no kei, fe awe aki holo ai. Ai siasi pe mo ui koa pe kai. Ka ko vaina lau maari e na e awhi ange pe mo miniola, pe mo ono whae miri, pe mo sere. Koe taimi kou laia. He nai whi e mau pe hakakai. O kuna uroto aki. Ai ngāue, ai eki. Whi awe aki holo, aki nau tolu nai mui mui. Tau whare a pehere a moni. Nai lau i ki nau tolu. Nai tala e nau fie poto, mo fie lotu. Ka nai tū maupi. Aki ka kai koe. Whakapapalahi. O peto. Kaina nau tū ta whaaki. Ke langa ngā oe o ahoni. Na hiki maa pini o mea nofu i o tahu. Pea kuilo pe o pet mo mea, koe mea lere na ngā oe ki koe ki kā e tangata e ki koe Houten Lanpuru. Na e hange pe haka ai mea lere koe ia. Hono uta mai ai ngai whamiri ki he lotu. O kai pe toa miniola ha taimi. Te urere atu ai ke omi ki nao tō mehe lotu. E ria ki honau api ka kua paupe ke he ka miniola. Ki a mehe lotu. Te whanonga mai e siasi pe mauhiki ai. Ke holo i menkuri. Koe mea ta taupe. Nai kai pe toa miniola. Ha maua keresi. Na e pe taimi na e uta mai e mea e rea whonu. Mau whi huki huki i loko. Pea mau whou mai he apo mini o la koe toko ua i ai. Hei kai ke na hao na waia. Kua whonu e mea le rea. Koe mea maari eia ai tau viviri ki he lotu. Wa more more atu mini ona. Lai whakahifo rewa i ki tāhine toko ua whakuyaki ko karo. Tui wai. Ke nā loa ua mo mini ola he puti e kā. Uhinga hono whakahunau he puti ko e nā puku puku pe te nā hao pe nau he puti e kā. Lai fie maari e pia mini ola e ki ai. Ko loa peka mini ola ia ke awie ke he lotu. A koe anga ia e whanonga mai a mini ola. Pe whanonga mai a mini ola, e taimi whainga taa ko ia, na kai pea ha holo mui. Ko mini ola pe koe he kamata anga e kuwakai. Ko mini ola pe na kuwakai kiai e le maaro loko. Whewhine na e kai kahano reo. Whewhine anga le rei moni. Ko ne ita pe ia ku ne ta mai e tala ni tangata e ki. To ko mena fai, ko alfa ko lo mai fi askiri mo kai palo to le a miniola.
Kaige, ka koe ulunganga ko miniola i he mawhio hina kai peke iro hata hei taimu ita miniola. He na kai pe rea i hawhahinga mea. Rea pe uma miniola. Mea kotoa pe, koe uma peo miniola na whaia ke ne rea. Pe hikia miniola aroi ki onihanga, kamata onihanga. Kei alu pia miniola pia moi whai unganga ko ia. Pe hau pia te whoki maa miniola ki menguri ko ia ai pe. O te eki ai pe ke liriu. Ai ulunganga ia miniola. Pe fine, mari mari. Pe fine a kalere hea ngai mau whiawai. Nei aho nei malanga ia sere. Malanga sere he lau ulu koia ka kai fe fine. Whaka ofa ele, loloa e lau ulu. Ia pehe sere, ka kai fe fine, ko mo mata lere ai tuguam ko mo ulu o ai kosi. Ko taimi ko mo kosi ai ko mo ulu, mo nesio i ko tau taka a miniola, pea i pea sere. O hange ko miniola o kai ke ilo pe ko fe fine pe ko takatu. Ka ko sere. Maria e whanonga mai. Na mau whetaurake mo whaingata, kana e loto pe. A miniola. Ke mau tu whatape. Neo mo whaingata. Oia hon. Miniola. Ko ke tokoto. He orita na more ai ko i vimu kaka. Ko ke tohoto fie mari. He nā ke fuaki kakata. Ho taimi, mo mo'i, ke lame te pare e. Koe ahon, ko kai moinu ai. Ho whanau mo whamokuna. He ngāu ne reina ake whai. Pea ko mau lame monu ai. Pehange mai o toi aha miniola. Ke hoko atu e whatongia i mangere. Pau mau fie. Kuia i sea o miniola a vea. Tāpuni mai e vea. A sea o miniola. He loto whare o siasi. Ko tui ka pae whi ungai tau whai lotu, ko la vai. Maari ange ko historia ya o miniola, he mea konte o ato. Ka neo goia, tuku beke o talango fua, ke tūtūni ko o moku. Whiribea e sāme ko i ni o whakatatau. Pea moi taimina e hoko mai a miniola ke siasi. Ko tō mai be sāme walu fulu mā whā. Ke whai ake hatau whāmingi. Sabe waru fulu mā whā ukai vesni mā be moe ono. Mono ia ka koe tangata upi a whiona e nau wharara o nau loto ake a ngai hala. Si e nau alu he tere a tangi o nau ngahuia koe pupunga matawai. Iyo, o ku ufi ia e he ua mua aki ai ngai tāpu aki. Maria e sāme koe ni hono omi he ahoni, ke whakatatau, pe whakawhiwanaki, ki he mo ui, pe moi taimina e hoko mai ai. Ai kaunanga koe ni he loto whare o siasi, na e kai hoko mai he taimi whaingo fua. Ko sāme wamu fulu mā whā koe tangi laulau ia te vita. Ko hi koe ni mamma, pe mi hono kolo. E taimina ne hola ai. Me he awhini mahono foha ko Absalome. Aia ko hono foha na ne tūri ke to'o ai ne mo'ui a Tevita. Ka ne hoko ke taloni. Nea mo te ki langa e tempare. Ka ko hoko a Jerusalema ko e kolotap. Ko uhi ko Sihova. Na ia e te niti o e aake a Elohimi. Pena e tū Maria Jerusalema.
tāpua ki e Sihova te vita. Whakataha pia moe whonua. Ko sā mea u whakamatala ki e whakaofa e kolo te vita. Pea whatua i he kaupunake ai hiwa skaiona. Ko e hao a te vita mehe niwa o Absalome. Ko wi, ko Sihova hono tauhi mo hono maluanga. Pea koe ne whalala na e tuku kotoa be ki he awhini mao Sihova. Koe mou e rai vidana e whalala kakato ke Sihova. Neongo hono whaingata a. Kai hange koe ne talaloto i he sāme toua. Ko hoku tauhi a Sihova. Hei kai te masiwa. Koe whalala te vidana e tui ki he awhini mao otua. Neongo koe whainga te vita. Ke whakatataha ia Israeli mo siutu. Koe ngāwe lahi mo whainga ta. Kana ne tāwai pe. Koe hingo hono kakai. Koe ngāwe te whitoia kakai ko whalala ke otua. Koe tōna ki hata whenga tāpua ki te hono hako. O whaipe o tangata. Koe tāpua ko ki kai mau ia he whaingo fua. Kao ku mau ia hala o ku tokata maki. O hange koe ia koe hala nai whou mai ai. Ai whae koe. Nai kai kene lau hono lau ia. Nai kai kene lau hono tuku hifo ia. Kana e tū mau ene whalala. Ko siho. O whalala ki. O mau i he wheilau lau. Mōni ai puna ke taha. O pehe. Isa he toa whatangi. E masiwe siwa. I he whie maari e. Ka koe whotuola ai kaimeri e. Koe ama i te rie. Koia. Koe toa whatangi o kuhinga. Ki hala whanonga i he toa wha. O kui gai ha whie maari e. Ka koe kaimamahi. O hange koe hala ki via tolosa. Nai whanonga ia sisu ke tua kolo ke kolosi. Koe hala ku whaingata whau. Ka ko hono whakapuripuri. He liriu kotoa be. Koe koto tāpaki. Nengo koe langa te mbare i he kuonga Solomone. Na e ongo ki he tangata kotoa be. Hena nau tuku hawa e tokotaha kotoa be. Pea tuku o nau taimi. Ki he langa e te mbare. Pea neonga koe ngawe mate. Kana nau whaipe. I he loto tui. Mue wharara ki he loto. Tau tala loto kotoa be ki taimi na langa e wharena. Na kai ko haka kai tomo lahi na nau langa e apeni. Neo mai nau toksi. Kana nau tangi pe. Au tangi pe ke langa te pari. Ke hok. Ko hapare toyang. Unga ang. O hako tupu e sasi. Si kawa e whae koni. Kai ke lau e momoko. Kai ke lau e whaingata. Tupe. Ke whae e whatonga. Pe hoko e tembare o mosia. Koe kāpuak. Israel siuta. Koe uhi. Koe awhio ai ai oto. Tāne nei ke nau toto iwi. Mo kai mama. He langa fufare. E una wilo. E awhio a siho. E awhio a siho ko tau whare. Malo minio. Malo e kataki.
o e ukuma. Kuma o hawai. O malu me mataki. Malu me hea wha. E ngau e ko ke toto i ke whai. Koe kakai o tupu whakau tutu. I he malo. Pe hange koe lau e apostolo. Tupu me he keresi. Ki he keresi. Koe ilo anga e whainga maari e. Koe potu. O tokatama ki whau. Koe reo e o tua o ilo. I he potu. O e whainga ta. Mo e kuonga. Whainga ta. Pe koe ai peha o tua. O kune ngau ia tokatama ki. Pe koe ai peha. Tene toi ngā. Ke toka maari. Pea whakaututu e ne whuaki i he mea mo uie. Lawe ki tau tōru koe kainanga e whonua io. Koe kaipe manu vai vai i he whango tai lulu tai. O tau whawhetai, ko kalaisina ne ura ki whoua ai ngahi whaingata a. Pena ne alu tai teki, heu ki kai koia pe whanonga. Ka koia. Mo e tamai. Tāne ne. Ke nau anu pena dolu. Tātai ki tai ni fia. Ne ue haha whaingata. He nā nau ilo pau. O nau whanonga. Te mo eiki. Whamili. O e whiu. He whepaki mo whaingata. He koho o tokanaki a halerei. Pau whanau. Mo fa mo buna. O e fiu he fua kolosi. He hoko e kolosi ko ia. Ko e pupunga matawai. O tauwai ai ho hako. O taingata. Tainga. O tau wha lau tokua kulahe kawenga i siasi. Kake manat. O koe kai koe whakalaa i sia tamaki. Ka koe tua meri. Ke taunga, ko tautau e kalaisi. Maki tau tō. Aia koe mau, o e moi tangata. O e fiu he whaile rei. Lot, mo fua e kolosi. Tauhange e koe. Miniola. Tau whakamu ke tokolahi ko miniola tau lotu whare. Lotu pe, mo fua e kolosi. I kai lau e uha mo matangi, mo lahi e whatokia. Whai pe, he kune ilo, ai wheitu whai ke ai ai whanonga. Io, ka malu aki mai haau, o e tu tamaki. E whai pe a tō, ko koto tāpu aki. Io, ko e sipinga na e whōua e a kalaisi, ko e whai e whinangalo e oa. Ko e ngāwele rei ko toa pe o tau whai, ko e whinangalo e a oa. O ana ke amanaki ko ke whai hangawele rei koho poto. Ngawele rei ko toa pe ko ke whai. Ko ke whai e whinangalo e o tua. Oa, i he tautau i he kolosi. Io, ua hoko a mate. Ko e koto whakakoloa. Ko hono koloa. He nā ke osi teu pe e koe me mua. Ki he aho mate. Te ulau lewa koe whakakoloa, he kua te whonu i tāniti. Te kua te alu, he kua lawa whatu whatongia. Io, o tau tauwai he tāwai, nā e whai e kalaisi. Singai tamai, mga toko ua. Tāha wai homo wai whamiri.
e kua fua e kalaisi ai mamafa e whaingata. Ko e kresia e ki ko ia be tene lava ki tau fua atu ai e whaingata. Ko e kresia e ki o hulu anu ia ma mani katoa e tō moroto pe ai ngai whaingata i e kresia e otua. Whai pe tai ngata. Whai pe o ai whiu mo fua. Ngoe he ngoe vaine, koe ngoe ai o tua. Kāta ki pehe pupuha, fua he whaingata a. He ku tosi, tosi pia ngata. Koe tau ngā weni, ka ngata. Oe whakatau pīkoi, ngā weni. Ngā weni ho taimi. Hange ko mini ola. Ngawe e mini ola. Togoto fie maari e fefine. Togoto nonga e fefine. He nane ngawe. Ai taimi. Nane mawa e whainga maari. Monu ia. Ka koe kau tangata. Oku ihe a whiona e nau whalala. Oku nau loto aki. Ai ngai hala. Se nau waru. E tere atangi. O nau ngahuia koe pupunga matawai. Io, o ku ufiufia e ua mua aki a ngahi tāpu aki. Miniola, toka fie maari e mo nonga ho tau eki. Amen. Wholhorai te rau, toi hi mai, ni mange au, ma valo himi ni mano valo o me peilala ka alu hifo e ki hetelea potu o vai o tai maha me te mui o kātak fia ko hala ia ki he koloria mui te mui whaingo fua whaingata te aha hala tau he mate pe boi. Ka iai o sisu. Te te apa.
E o tua ma. Ko mautaha i o tua, tū ki mua taru ni mua e a Fiona. Ko i tui au niu. E ku whakaongo e mea ko toa pē. I wholo e a Fiona. Ke wholo ki he ikai ke iai. Pea ku kei tū o mauluta. E whakaha i ai langi. Moi maunoni hau ai a Fiona. He wikai au pito te ke fotu ha ata o e whiriuri waki. A koe o tua ku mohu he ho stepe mo lang. I o ku whakamau o poe mea kotoa beke a Fiona. Nā mau haka he langi kua tau. He whakakoloa mo ui. O whai mai a Fiona ke whahinga o tangata. O whaki mai hangai koloa whakafo e lot whare whamiri. Pe whanono ngoa he kolo pe a moe whanua. Ko tofia ko whaki me a Fiona. Pea pore ai e lot whare o e whamiri. He ulau e tau a ia. Ko monu ia. O whea e a Fiona e whakatokolahi. Me whai ono nā moa i o teu i ke whakahu ke sino a mai ko siasi. E whakatapu i au hako ne kina e tōhonga mo e tokateri ne lot whakaristiane. E whai e pirikimi mo e amanak. Hei kai te mau mo ui o tae ngata. Kai ai be aho ia. O whai tūtū ne a Fiona. Ke tuwange ai whanoa ngā bea hui maha pūtu koe tau. Kai toi whakafoki e koloa e a Fiona. Pea taranoa ke ai e pēteria ke ko koina ke whuaki. Io ko koe pēku ke toi to'o atu miho mau lotonga. Kai malo i ai pē. Malo i ai pē wapa o Sihova. E o tua mafu. Ko e whiawhi whakakolo aia o mauro nuku ai. E malu e tempare wharelot ko ngongo le rei. E umea heni ai whanau mo e whangamopuna ho eki. A bakso nasi e koe whanau tama me e whanua. Mawhiu i ke lotu. Mo e puke a fufula e whanua. Mo hamata apure.
Mea e whahu mana whonu afu. Koe whakalangi e tuku whakahoro. E kei napa maari e ngahi tawhaki. E mauhiki ho langi pe mo whawheta. Mea mai e tangata i whai kau pūre. E vai whanua hāpai. Koe ngai kupe kau aki o e whamiri. Mea mai pa mo e whai kau o Palmisto no. Wieria e si kau whai kau e vai whanua. A se tuata la e vai whanua kau mai se tuata e pot ngoe. Se si o tuinga papai e vai whanua nusi la. Pea au kau mai e whamiri. Ai maheri pea mo e kau ngā pirikimi. He koe poho e o e ngalutuku. O whio i o mauwhai. Kai toka be whae whita. I ono tarita wanga. Nai i longa hono hingoa. He nofo nā mauwhai i se sidi. O ilo i ko mini o la turi mai au. He ngahi tapa kehe. O i ngā ue o e whare lotuni pia motua. Hono tuunga he hiwa. Ko e ako nā ki hoko. Hono whatongia e se si. Penane whai manawa kawa. Pea tala ki tua he ni tōnga. Koe otua hono whalaranga. Koe kolo ai a whai ak ho mau whakanofo. I e pō whakakoroa koe. He nāne mea i rei koe, whalalake o tua au to ulu e monu. Pea moe tāpake. Ka koe whalalake e tangata. O whakatupu ia ke malaia. Moe mate tai ngata. E mau taupu o whanongo. I koloa e wholopura hono tōkaki e whaifukau. Pea mau kau kotoa pe whamohoni. Ko hono loto mohono kakano. Nai whaia ki e whalala i he o tua mafi. Nāne lata ke nofo ki e whare o si hoa. Pea koe ne whakaanau wa. Ke marua e whanau mo e whakamokopuna. Pea nau ai honau putunga. Ai honau pununga. Nā mau whanonga ki tonga. Wāwhi ua tunu ke whare area e rotu. Pea koe rea e nea mini ora. Mui pe ia pea. Koku moko puna. Ke kei tafnaki ai whalala o tua. E whakamahino. E whakatupua e monuia.
He oa na whalala taha ki e iwi e tangata. Kai whalala ki he o tua. He koe whanofo whai ne ongo e alu he ngahi tere o e tangi. Ana e ngau ia koe ngahi pupunga matawai. I e taimi e toa e uha mua. Pea e mono ngahi tāpuaki. E ua tatau e whae e koe. E koe mooni e mooni. O ku tala e ngā au e te whai e aho e te peki aho. Koe aoni ia. O kui gaito e o ngona e whae e koe ni koe kui. Ai tala noa au tau whai e poni. Mine ola turi mai au amusia koe. Ko nofo i e pare lotu pe tokola. Koe nau turi mai. He o ngona ai ui mama noni ai o tua. He reongo koe tere au tangi nā ke fōwai. O whongi ki mautonu. He ki wai taimi no e tau whoo ko tau whanonga ia. Ko tō tau o ta tau mai ai whae koe ni e whanonga. Pea ku tēngi hia he roto whare whāmiri. Au mai shesi pa mui whanua. Talai. Ai ngangatu ange hingoa lere I he loro tākai. Ai aho e te pekia. He aho o to whanaui. Toka miniola. Turi mai au he nonga. Pe moe whie maari e atoa. Ka tū ke mau hoko at. Ai piriki mi o mau wai. Pe te mau whakamanat ki a vea. Wharara ki he o tua. E whamanat ki e whamiri mo mau tolu o toe. He whanonga ngā whai taimi. Tau wharara ki he o tua. Heo kui kaito e bebe iua, a tala e wholofola. Koe whalala ki heo tua, koe monu I ai. E whanua ia e tāpua ki, pe e whakanonga ai. Ai lotu whare o e whamiri. I nāse ai o motua pa moe o mo whamiri. Si whai wakau kore vai whanua hapai. Moe kāwā e mea mai. E ui koe toka. Ai whai e koe ni he ui mama no na o tua. E kai hatoi mea te tau whalala ki ai. Koe tala ia e wholofola, ko tau koloa he hau. E tau whalala ki he tangata koe anga e si tau whanonga. E ai bea hau I e ta tau mai. E mōni talaroto ai punake,
o more kakai na mau whalarai. Whaweta I ho mau lau maari. Hi whanau ka mai whamo puna. Ulu motua mo o mo whamiri. O ku toi pe ai a Fiona. Ke tau whalala ke e aho. O ku popo uria e lot whare whamiri. He tere whaki nonga. Tere whaki ai whimari. Tere whakatupu monu ia. He tau inasia. He tau tari ai angi whiripe. He koe whak ai o tua. Nā tau kore kore ai. He tau whamon whakatapa mo pēteri ake. Koia pe nā ne whaki. Koia pe kone toi tō. E o tua mā. Whamore more ara ai a Fiona. Whangana ngata pe ho mauiwi. Ia moi mawhai o tangata. Koe anga e se mau pirikimi. Nā mau whalahala pe. Kia teki nau tō ruko mua atu he whanahanga. Ka kua nau tatau mai. Pea koe mea kuongo. Pea kuhu ke lot whare whamiri mo i whamopuna. Ka koe nonga. E whaki mai a hea Fiona. He whai me whakalelu e tangata e ngai ngā whā. Ka koe nonga e a Fiona mamau e tatai o atamai katoa pe. E koe maulo tui. Whaki hola o maari e. O whakanonga e lot whare o pōpō uri. A si whanau. Ai whangamopuna. Ai ulumotua mo e o mo whamiri. Si tarai whai kau. Mau kau wata. Ai whau. E nau mau hanonga. Pea mo e whie maari e me a Fiona. Tō ke ope mai. Ai matangi o e uhamua. E hifo ake ai hatapa. E tō ke nau tau mai. E ngahi terea. Nā e whanonga ai e whai e koe ni. Koe terea o e tangi. Ka kua omi a koe ngahi mukunga matawai. Tō ke mau inu ai. E mau nonga ai. E mau whie maari ai. Wea e ngahi whatongia. E whakakato mai whai e koe. O mbe o tua. O koe a sātai pia mo i whiunga. O miho mau whiunga. Whiunga pa me lot whare whamiri. Whai ake whakai ke heka e whlau koe. Pia mo i ngai whatongia o i sasi. O mge almari. Whatatau ke whinangalo e a Fiona. Ai tangara i whai kau pure pia mo i teu e koloa. Ke mau tatau wha o si ake. Wā ke lau mare o tataki, pia whawhare, ka mau mui atu ki a Fiona. Mo i mea o mau kotoa. I mea ngāo ea ki mau tolu he lolo tangan, pia mo i ka una. O tua mau atua. E si whae e koeni, mini ola, turi mai au. Maro e ngāo e. O mau whakamon kotoa pe. O ke lava. O ke lawa ia e taurerei. O ke ikuna e koe. Ai whakapue. O ke olunga. Ki he ngāwe nā ke whea. Ia ke toka. Toka miniola e nonga. Pea moi whie maari e. Ai eiki. Tū ke hoko e mau pirikimi. Pea mau mui. E ngāhi mea nā ke whowai. Moi ngai tala I whare nā ke whea. E kei mana tua ia. E lot whare whamiri. Pea mau I nasi ai. E lotu e mau hapai. Moi katoa pe wapeta alo. Ko sisu kalaisi. Ka ko mau whamoi. E mene.
ni mangea o mataha ni mangataha. E o kaunga mamahia, kau pirikimi o ngosia e whanongani. Mo whakangalo si e kovi he mo uini o hanga ti he langi.
kore te kahiwa i ka mangere, mo ka wifi, mo kataki mai o kataki whatongia ko ia. Tai i wāia au. Ko kura ke whamiri ke tau ke mua monmalo tau whaelo tuni, a ka mena la kia kumotua. Oe mau mea toko ni, oe mamatapaka o tau pio tau whareni mo whawhai tolo e ia pe whaelo tuni. Kawa malohi, o tau pio tau apini. Wataka whatamaya ni. Kura ke whamiri, e he niwe tau, ia whakaki ke au. Tau ni koe monmalo tau whaelo tuni, e ke lao e whamuani ka tau mai tau api. Tau ki ngā au whale kono peku koe lao e whamuani tau api. Ka malo atu tau ki whatongi api malo. Ora ke u whatoa. Tōnua ke hura atu e tāpua e whorofora e whia whore. Katuro atu mawhiu ke hero. Katuro atu paksonas. Katuro ke whahu ka mai kau taula e ki. Miliola toka pe. Mari koa pēo ko tu e wha. Tuku ke a mawhi tō e sopo tawha hau. Paila te whakai ke ko tawhai. E ko kore wha more a te rat. E tala te mahi no. Ko au toko taha pēo tōni te reha mai whai. Mea na whabi. Patamia ko hamea siasi, tala e programa siasi. Putu, unu motu ape taha ko haria. Patro watu, whaibekau, sere uia. Ka whanau tamaya e siasi. Ka tonu kau tala, e ko siasi kani na matua. Nai kai isi e hala na whomaya. Sere mawhile o, e tangata e kia mo ko mato pula ke siasi. O e kuia kau nango e. Ano moka pula e ni whaitaka pula i hapai, o e whekalo e se. Aru sa tamai. Ano moka pula la hane. E kau pula i hapai. Taua minyola e hane ko ne tala e whaikawea. Aru sa tamai e hau ko whaitaka. Tonu e nama e ka whaitaka. Malo e mau whoroforo. Ka malo e mau tāpuaki. Hurua ke waha wholao. Whakahehera e tahi mili minyola. Ka ko whamore moia. Solo me ulangi ko toape. Ka ko whaunga. Kore mamore moia tua. Tai tare rei ki moto solo me ulangi mo me vai. Tau koro ka mai. Hawhi o mufuru. Hiri me whauha. Kamata whiro aki. Hawhi o mufuru. Tai tare ai ke whai a whairo tu. I he taimi hong furu. Tuku e masiasi. Ko tau tala e ka uhu. Ko e ngano ka pau ko ke lau masiasi o whai tau whakawhamiri. Ka koe tau whakawhamiri whakaosi mo bidola e whai hai hono apo. Ko kore atu ke whamiri. Mo katako turi mai. Ko tau whamiri whakaosi ia. Ko tau taimi malanga. Ki wā ko tahaua ko whemau ia ki mala. Ko kore atu. Pe taimi hiwa, pe tau heni masiasi, e whai ai tatau whakaosi ia midiola. Mamone more atu se tuat, ko au, I'm on the road. Mamone more atu, ko au tala ia, me e whonu moe moa. E wale ma malanga o whalai atu.
tangong ia.
Tapa ya fia o toa mafu fi. Ya fia o tau lotoa. Tapa mo e pekia. Niola tulimaya. Ko fai ki fa na. Ko kui ke makabuna. Tapa fa na mabona o Tapa mo e fahu. Tapa fala ngam. O wen. Tamo mafito ke so ko taufa. Mafiu gerot. E Muhammad Abul. Tapa fa kau pule e masua Lucia. Muhammad fa kau. Kapo se tuata ka mai sias o tuinga papai farero tu ngo le sias na o fai ai pekia ka pe fai ka mai se tuata papai mai o ka me sias o toma ka ko fara de lo fa fe ka ko oi ta mo ngai turiki ko to ape ngai tu ngaton ke faka poa ta mo ka ma ta ngai 5 ka ma lo mo ngofine 5 ka ke mau fai atu ada tau fraos pa mo fatongia fraosi fai lo tutuku ai vai fon no wa ke fai ko en miniola Tulimaya. Kada kome abela lo tau hiwa. Ula ke fol imi ko ni mangyao me ono fol ma nima. Nima. Ko ko faan ela mali. Si sona e pro mo ula mali. Si o ke dai ho me moto hen. Puke si su o fufu. Lolo toma ya fa. Be o ma ta la la. Fa ki o fa.
whaiola hake o kuloto e. Kau ka mata he ho o wha, mau I lanu ono toi. Paula ki Korinto kono nima vahe versi ola ki ke hongo fulu ua Korinto vahe nima lau me versi ola ki ke hongo fulu iyo neongo e vete ki ho mau nofo anga whakamamani aia ko e tēni tipe ka mau ilu ko iai I he langi ha mau whare langa e he otua koe nofo anga, nei kai ngahi nima, koe mea tai ngata. Seuke, lolotonga e mau I he tēni tini, o ku mau māpu hoi, he mau hori ke ai, mei tua ha mau whane tonu, me he langi. He kai roa ki taua, ko pau tokua ko ta aia, o I kai te ta tere fua. Iyo, ko mau dolu, o ku he tēni tini, o ku mau māpu hoi he mau mawhasia. Koe mea he kai te mau roto, ke to'o ia. Ka ke omi e taha o ai mei tua. Ka uhi ke whongia hifu, ai mea mateni, I he mo ui. Pea koe ni, koe anane whai ho mau teu ki he mea koe a koe o tua. Mone tuku mai, hono mea whakamana ki koe lau maali e. Koe ai he mālohi ai pē e mau amana ki. Kai o maa I he mau ilo. Koe lolo tonga e mau nofo I ho mau api ki tuani. Ai sino, o ku mau mamao. Mo ho mau api ki ao ki he eiki. He koe mau whanonga ku whaia ki ai tui. O I kai aki ai mamata. Ka ku mālohi pē e mau amana ki iyo, o ku rerei mua ke te mau dolu, ke mama mo mau api ki tuani. Ai sino, ka I ho mau api ki ao. O whea ngai pa moi eiki. Koe ai whok, o ku mau kakapa ke mea koe ni. Pē te mau I he api koe ni. Pē te mau mamao. Ke he pē, ke ne hoi fua, ia te mau dolu. He kua pau ke tau mātu a ki ea kotoa bē, I he ao o e whamau anga o kāisi. Ko hi ke takitaha māku hono totongi, o ngahi mea nāne whai I he sino. O wharatau, ki he mea nāne whai, e ne lerei pe kohi. Wholofolahi miua, te tauhiwa sāme ai, tolu ngiau parangu whumā tolu o punaki. Keu I he eiki pē, e tau mai a ke whai, ko he wani ai lea ko ia ki o ku atamai. He mau whono ngāo, ka wana hanga
whai. O hiki te iti o whai ki e mani. He mau whanonga au, ka wangahanga whai. O hiki hiki te iti, o whai ki he mani. Amen.
Ke oku iai, manai iai, mai ka hapa. O tua ku ke iao niu he universe. Whaanaua e oli ta wheilau lau. Koe mea te pū, o ia te kumautolu e o tua. Koe koloa e a Fiona. Nā ke whinangalo lelei. Ki hoko mai he loto whare o whamili. E nā ke whakateunga aki. Ai mea ofa koe ni. Ai ngahi tale niti. Whakakoloa aki. Ai whanau me makapuna. Nai whakaotua pe ai anga. Oi fita koena. Nai langi maa pe fofonga. Nai fofonga melino. Nai fia. Nai veke. Ki he ngahi whatongia katoa pe. Nai neo hipe ene ki whanau. Ke tau ki he lotu maa o nione a Fiona. Nai fotu pe ai langi a Fiona he moui koina. Te tānei nei ke au kau mai. Te me he ngahi tapa ke. O lauta ai api katuinga papai o Wesley. Ke whale lotu a ngongolelei. Te whai e ao fia. E ngahi fukau hiwa maari e pōkoe. O tau pe ia, pe atuha pe ia, pe moe moui. O kukatoa ngai he nai langi ia e a Fiona. Koe kaunanga nai tōnunga. I he tapa kotoa pe nai whai whatongi ai. I he whamili. Nai si whai oskia vele. I he lotu, i he siasi. Nai fofonga fia, nai tauolunga, nai folahaki. Nā ne ilo hono o tua. Te whai kia e ne tauhi. Koe taha ia. Koe kau tau mai kolosi. Koe whale lotu o ngau lelei. O mau whakawhita i atu. I ho whaki e koloa lelei. Pea neo ngō hui alo i mata e pō koen. E koe mole ai o whaanga. Koe tuo whewhine. Koe toko ua. Koe whae. Koe kui. Ka ko whinangalo mai a langi. Ke whakafoki atu ho koloa. Te aku mooni e talanoa ia e wholofola. O tau pe ia mo no folang. Hange ko whakaana ua e taua alo e. Ai uki ko whai he evangelio. Ko e nofo whakataimi pe. Ko e nofo anga whakamamani ko te niti pe. Kai whakawhetai o mau ilo. O kuia i langi ha mau whare. Pa koe whare ia koe langa i he o tua. O i au e he toki whare whakaofa ofa. Ai mai moa, ai mafi. Ke langa ho mau whare. Ai masani ange whau. Ai koula ata. Taramai o ikai ha pouri. Kono mama ai lamina e mate tamate. Koe koloa ia o whanonga pilikimi o whai taimi. E koe nofo te niti o taimi koe toe pe mo e mapuhoi.
whawhetai, ko koloa ko ui he awhiona, ke hoko atu ke ai ho kaunanga. Ko whawhetai pe mo e tuku koloa lia. Mau whamalo atu he mau koloa lelei. Te whakainasi aki, ai whamili pa mo siasi. Tau whai aki e tatau, ai wahi whanua, au kau mai a hou eiki, ha mata pule, ai ngahi whamili mo ngahi kupu kau ngā maheni. Mea hene e whai kau pule a wahi whanua, kau mai kau whai whikau. Ke whai bea e whawhetai pa mo e tau salute whakaosi kau hi, koe whakaheke heka e wholau koe. Kau mau whawhetai pe ki mau tolu, koe uki ki mau tolu he apostolo. Koe api ia koe teu ia he awhiona. Pea neonga koe mau whanonga o whai tui pe. Kai ai pe taimi pe heni. Te mau tuku ai he ao e awhiona ke whai ho mau whakamau. Pe tu whai e totongi, koe hae ngā ue nai whai. Pena e lelei, pena e kovi. Mau whamoni pe ki mau tolu, ke he tōnunga. Ai fisiki tua e mo ui koeni he apasia ke awhiona. Nai whai oskia velenga pe, si ne whai whatongi a. Na ne ilo pe hono o tua o kunga ki ai e ne mea kotoa pe. Mau lotu e o tua, koe uhi koe ki whanau koen. Koe ke whaingo fua ia e mole ai whae e. Koe ke whaingo fua ia e puli e fofonga o e kui. Ka whamole mole a la e a whiona. Whai ho nau whakanonga, ho nau whakawhie maali. Tuke tupangi mai ke lesi whakalangi. Whakalangi langi ku whai he whahu. Whautouta ku whai he ulumotua. E ngahi whamili kotoa pēku mau kau whakataha. Pēke siasi. Pa moe whale lotu a ngonga lelei. O mau lotu e o tua ke a whei tau ralo mai. Ke ia teki mau tolu. I he kamataanga o e mea kotoa pē. Hik whanonga tau koeni tau kau pe mo awhio. Haere mai pēo taki e whanonga pe ke kapiteni. Mua waka hulu hulu e hala whanonga. Tu beke mau ke i hoko pē ko hakakai u mate aki. O hange koe whai whatongia na e whai he whai e koe. Koe fua e kolosi, kai aua ko mau e kalauni. O whamalo atu he mau koloa. Whamalo atu he mau moui mo si pinga lelei. Ko tōka kia ke he kau muiaki hala whanonga. Pore iai ki mau tolu ke mau whakapapau i mau whanonga i taimi. Ko langi ho mau api. Toi e ngai whatongi au mau hapai atu. Au whia e pō koeni. Te waki kia pongpongina pa moe koloa wholofola ke whakaheki heka aki e wholau koeni. Nga tai whai whakau pule, kau maasi kau whai whikau. Tu beke kei whanāwhotu pe a whiona, whakatau lama e mau pilikimi o kwhai pa mei taimi ki e tāniti. Tu kei o pe langi mo e koloria, mau nofo atu pe o tariko au ke whai whinangalo e a whiona. O ngona e mau lotu pa ke a whio mai ko mau o tua, mau nofo atu ko kakai. Kole katoa ngai tāpa kini. Kua whao a loko si suklais ka ko mau whamo ui. Amen.
taha. O kuiai ha toko taha ai o whawhau. Ko e toki kai ngā ia ai o whawhau. Nā mohoku toko ua whaatokanga ki a kita. Si au pito ene o wha ai o whawhau. Kane hoko o masiva ai o whawhau. Hoko pe o fu mamahi, manukia mori aki. Tamatea ka taumo ui ai o whawhau. Pe o kune kei tokanga ai o whawhau. I hene maurunga ai o whawhau. O kune i loto langi, ke ne whai ho tau hufaki. Mo ne hifo tāpu aki ai o whawhau. Wes whakausi o ka fu mamahi ia ai o whawhau. Pea tuku hao sia ai o whawhau. Ka ko si su te ne ofi. Ofi ke ne tau ka poi. Ofi ko ho tau malohi ai o whawhau. Kore keu, whakatula wat,
Ta boa o tua mafi o fi o tau lo tonga. Atu lo atu le tere. O tulu mafu a ha mo yo. Foto yo. Mafi o gala. Paksonas. Kau ma ha ka fa funua. Atu lo woki. Ye fai fa ka pure o lusira. Sa sua sira tawa tai na tonga i lusira. Ako suru ho. Pafu pulo foki ye fai fa ka pure. Vai na pai me tonga. A pele ka taula iki. Na utaki mua e fuka. Whaka maa vai o kōko. Watulau ke whau. Watulau ke sola moi rurangi ko tabe. Mea mai. E nau whai a whaka apapa. O weekend. Miliola. Toka be. Whanongo mai. E kua whisiki o ngā matau. Pe alaha e apu ka tulunga papai. E ko mamana. Amalo at. Habe kau pure. Kau mai kau taula iki. Ka pondo mondo lea. Kai anga tamana e pere i. Anga be tamana tau be. Mo mea mai mo folofola. Faya ki o mama faya i o mau whakana ana a. Pea si o ia we. E ko maunga koloha ni mori. Nonga ai ho mauloto tāra. O mapaki o wha. Tai toki alha. Amalo at. Fola kua tuku. Kumuni ai ho mauloto. Te wai. Nā mo'ui. I hau me i tāriti. Amalo ke se tuata. Kau mā kau ifi. Masias. Taha popo. Ake ai hare ai maua. Se tua tau ke lame i pe. Ka toko tau whao haa. Ko fua segeri tāi ia saso mangere. Ka mo se tua ta taimdo nau taha ia. E taimdo se. I whae e kurea. Pa i whae i whola haka. Te ko tau kakawa. E tau langa ki api tukua. Mamalo at. E kau hiwa. Sias tonga tawa taina o laki. E kau hiwa miho fua. Ta ke puri pe aunga ko kolohiwa hao whahia. Koe kuia o bini o lako punaki. E toi e ke i kua whaifi e korisi ko tupou. Io. E whalang tama ia e konu moi mua. Amalo atu ngulangu mai. E tau ka whatahai. Amalo ki e kainga. Me funga ane tare. Hoa o whaanga ia e pekia. Kuna mama o atu. Moulawa mahe konu. Tau ka whatai he whakamāwai. Amalo whoki e whau e whakalangulangu mo whai. Mo ki mou tau kotoa pēru tau whirara me. E pōni ma mohono ngahi ka whau. Tawara mo whakawhola kotoku. E tau waiwai me renga ai ahano keresi. Tau blau mo lau tāpoki ai. E whakalangulangu mo hui koe taiha mai. Aturo wat. E ngai. Tunga ko tau pe whawhata pua o kai ke langi i. Nā mua hawha, o ni mai tala whau he ku whakau. Tūki a sihaua mo sātai, te ne whakaawat, te merewa e malanga o whalahea. O tau tala. O tau prokara mai, ko whakapapau mai, ko hiwa, ko ono, whai e tau whakawhamiri. Hiwa, malanga ia e mea whakaiki, tahawa wham, koe tahawa pe ki muai, koe tau whai toka. Hiri koe ni, ko lea ke whamiri o te mungau e tama. Kata ke siasi, koe kainga ofa ko tope. Are po koe mui tangai, ahau ka tangai ka kato ki tau tola, me ate mata pahe. To to atu ai, o wana ke whakawai halanga, ke whakawai mo api, ke sioki ai, ke whai ai hao whakau. Whamiri, e tau nofo e, tau hoko atu te whakawhea no la. A me tau kau hiwa, e tau toki mawai, e hoka e tahawa, koe tūtungia me tū motua. Malo a pito, e
to ia ia whaka. Ato ia i, whanongonongo e toki whanongonongo toko tatu pe. E werewa e malanga o whalai atu.
kasi esa karmal to. Mai mole. Ia ia ala ka pia le proka.
Teu